gue sih ini Indonesia kan orang-orangnya cerdas ya, orang-orangnya pintar, orang-orangnya gak sangat melek teknologi. Bukan kapasitas gue untuk memberikan kuliah atau sosok preaching, sosok ngajarin dengan apa yang bakal gue sampaikan. Tapi ya yang namanya penampilan appearance kan bukan jadi tolok ukur. Ya enggak, bukan jadi tolok ukur kualitas orangnya kayak apa gitu, enggak. Maksudnya ya kalau emang dia setombol gitu, bukan berarti dia kehilangan esensi jadi seorang cewek, jadi seorang perempuan gitu kan. Kalau misalnya dia emang kelas laki itu bukan berarti dia bukan perempuan. Maksudnya ya Indonesia udah sangat-sangat pinter orangnya, jadi enggak senarrow minded itu ya, enggak sesempit sepikirannya. Kita harus mulai belajar menyikapi, menghargai bahwa tiap orang itu spesial sih gitu, bahwa tiap orang itu unik itu aja. Enggak semua cewek misalnya harus langsing, harus rambut panjang, dadanya gede gitu kan. Ya apa kabar dengan cewek yang tubuhnya subur, yang mati-matian diet tapi nggak turun-turun, ya nggak sih? Ya nggak, gitu kan? Ya Pak Guru. Ya, gitu kan? Ya, emang yang lebih parah kalau secara gen, dia emang gemuk, susah turun, mau diapain, gitu kan? Ada juga yang dari lahir udah punya jakun, gitu kan? Udah punya banyak bulu, gitu kan? Ya supaya apa-apa, intinya tolong lebih berwawasan aja, tolong. Udah zamannya mbah Google kan ya, apa-apa bisa googling. Jadi kalau ditanya kenapa ada jakunnya, ada bulu kakinya, tolong dong browsing atau googling atau belajar tentang apa itu hormon testosteron, apa itu estrogen, apa itu androgen. Jadi bisa diketahui bahwa kalau seorang cewek punya androgen yang berlebih, itu pasti akan menimbulkan banyak banyak keunikan seperti bulunya banyak, bakal kemudian apa. Jadi bukan berarti apa menyerupai laki-laki atau kaum nabil atau apalah, tanda-tanda kiamat nongsi gitu, lebaynya gitu. Jadinya kayak dia capek gitu kan. Makanya kalau kita pribadi nggak ada waktu untuk hal-hal negatif, silakan orang dengan berbagai macam opini, yang pasti kita bakal punya banyak waktu untuk hal positif.